Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Den di tres division di futbol argentino a sosode un incidente den di dos tempo. Un hungador di e team Ferro ta haña karchi gel di e refri pa reclama cu e refri no fluit un foul. E futbolista ta dal e refri mokete straight pa cara cu ta manda e refri knockout y mester a hib'e hospital ya cu el a keda for di tino. E refri Arnaldo Beron a bay cas despues di tratamento pero el a keda sinti malo y a bolbe hib'e hospital. No por ah e futbolistanan ki si ta perde cabes. E futbolistanan local cu tambe forma parti di seleccion di Aruba no ta contento con cosnan a bay. Wak, pa nos como como hungador ta eigenlijk gewoon prioridad pa nos bondscoach Giovanni Franken keda, esey ta locual nos nos ta para p'e. Anto ya, e voorwaardennan pa e keda tur hende sa caba, paso el a gewoon bisa nos e no por traha cu e e bestuur ki mas y una bes cu el a yega na e decision ey anos, paso Giovanni ta un hende, e ta un coach cu bo no por splica con e ta e taka e hungadornan. E tin un pasion cu nunca mi no a wak pa futbol y pa Aruba. E ta e ta sinti su mes y e ta mas Rubiano cu hopi hende cu ta bisa cu nan stima Aruba. Y e no ta solamente drecha bo den den futbol pero e tin hopi consehonan di bida, e ta un e ta un hende el a pasa den hopi, e sa hopi. Dus anos ta ful su tras y nos no kier p'e bay. Y nos ta para duro cu nos no kier p'e bay paso den mi opinion Aruba no lo haya un bondscoach mane Giovanni nunca mas. Cu su ervaring, e ta Arubiano, e ta den top awoki, tin hopi team kier, hasta bo por bisa tin otro seleccionnan cu kier, anto ami ta sinti cu nos mester balore of nos tin cu, si e tin su su demandsnan nos tin cu nos tin cu topa nan, si nos tin cu nos tin cu yega na nan p'e y ya, nos ta nos como hungadornan nos ta gewoon nos prioridad ta pa Giovanni ta e bondscoach y pa e guia e futbol di Aruba. Bosnan tambe ta den e reunion ayera mainta y ayera nochi? Nos ta presente si na e reunion mainta cu e presidente y e vicepresidente y anochi cu e presidente tambe si. Ta tin hopi broma di cos si? E ta ta bon, e ta ta e ta ta e ta ta e ta confundi bo paso mainta ta ta mas nan ta ta papia mas di union cu bo tin cu sa lubida si ta si foutnan a worde cometi den e preparacion ta cosnan di lubida pasobra awor ki ta dilanti bo tin cu wak futbol tin cu sigui crece anto ta ta tin manera un bon ambiente cu ta gewoon bisando cu AVB ta tras di tras di Giovanni nos bondscoach nan ta tras di nos y cu si tin diferencia di opinionnan den directiva awor ki ta solucion so nan ta buscando y nos ta ta basta contento cu esey anto anochi tog Anochi ta ta mas un e no ta un reunion e ta ta gewoon nos coach a bin trece su punt di bista pero einan tambe no ta tur miembro di di AVB tabata tey y esunnan cu semper ta ta tey pa nos fey e prome dia cu semper a scucha nos dolornan a hiba nos tur caminda cu cu tey pa tende nos criticanan cu tey pa wanta zundra a nan si semper ta ta tey pero tin un par di nan cu bo bo por bisa honesto manera nos no ta atacando yun hende pero Esunnan ku tei semper nèt nan ta esunnan bou krítika awo. Anto esei nos no ta haya eerlijk tampoko paso a nan nos ta sinti ku si, semper. Pa kalke kos chikitu si nan tin ku usa nan plaka òf nan outo pa bai buska un un kos pa nos, un material, nan nunka a duda. Hasta nan ta saka fei nan mes un sako. Dus nan no meresé krítika den mi opinion. I i ami no tei pa ataká si ta pa mi nan nan por uni pero. Cu cierto di nan ta worde ataca no ta, den mi opinion, no ta corecto. Eric, bo tambe ta tin poco desapunta. Ya wak, ami ta aki di scratch one. Ora nos a cuminsa cu e seleccion nobo bao di Giovanni Franke, nos tabata ultimo lugar na mundo. Y pa bo hay un coach manera Giovanni Franke cu ta bin cu su ideanan y bestuur no ke no ke tuma su ideanan anto trape, ta algo hopi desapunta. Pasobra ayera nos ta papia cu Lisander Besselink mainta. Anto loke ta bisa, e mes ta bisa nos ku den AVB tin un ruis i nan no por traha ku otro. Tin dos ku ta tin dos ku ta bisa si nan ke sigui pa AVB pa bon futuro di Aruba, anto e otro shetenan nunka no ta ei of nunka no ta yega na reunion. Lisandro Besselink ta bisa ku anochi tin un vergadering ku Giovanni Franke, shetor. Giovanni Franke, shete ora i 45, a disidí di kuminsá e reunion sin niun hende sintá einan. Kuantu rèspèt bo tin pa bo bònscoach i asina bo ta bisa bo ke pa bo hungadónan tambe. I e voorzitter, meneer Richard Dijkhoff, ta yega shete ora i por ta shete i 45. Anto. En bes di e bin sinta di bia, el a bisa, laga mi bai ku un kòpi te promé. Dus ami no ta ataká niun hende, pero e ta falta di rèspèt. Tin kosnan ku tin ku wòrdu bisá pa pone liña stret, pasobra tin bia tur hende, no tur hende ta perfekto, pero ora bo ta hasi un kos robes, aseptá ku bo hasi e robes, anto pa ko drecha. Pero si bo bisa no, ku sierto kosnan e ora konta drecha nunka tampoko, no? Asina mes, pero manera Pancho di, mainta e gesprek ku Lisander Besselink a bai mas mihó ku nos a verwagt. Nos a ègt manera kere den su palabranan ku e ke un union huntu. Pero ora ku nos a wak ku shete ora bati, anto niun, pero un bestuur ta di nuebe, nan ke menda ta nuebe. Komportá ku niun hende no tei i bo ta bisando ku bo ke pa Giovanni Franke ta bo bondscoach i bo ta respetá bo bondscoach? It's impossible. Impossible. Abo si ta di akuerdo pa Giovanni keda, anto bosnan lo keda hunga pasobra hopi tur ta para su tras. Wak, esaki ta kadochi ku ta hopi moeilijk. Pasobra wak, bo tin Aruba, pasobra bo ta hungando pa Aruba. Eigenlijk bo no ta hungando pa bo coach. Pero si bo tin un coach manera Giovanni Franke, nos tur ta tras di Giovanni Franke. Anto mi ta bisa como ultimo pa duidelijkheid Giovanni Franke a bisa e ta keda coach solamente si tin un bestuur nobo. Y bo ta para su tras? Mi ta para full su tras.